Esta mañana, en nombre de todos los policías de Colombia, saludo con afecto y gratitud a la doctora Gloria Flores, alcaldesa encargada de Bogotá, la señora Mayor General Luz Marina Bustos Castañeda, subdirectora general de nuestra Policía Nacional, los señores mayores generales Jorge Nando Nieto Rojas, director de Seguridad Ciudadana, Carlos Ramiro Mena Bravo, inspector general, señor Mayor General Humberto Guatibosa Carreño, nuestro comandante saliente de la Metropolitana, su señora esposa Margarita, los señores brigadieros generales Omar Rubiaro Castro, director administrativo y financiero, Óscar Ateortúa Duque, director del Fondo Rotatorio, joven Alfredo Penilla Romero, nuevo comandante de la Policía Metropolitana de Bogotá, su esposa Margarita, sus hijos Juan Pablo, Sara María, Manuel Alejandro. Señor Brigadier General Raúl Antonio Rodríguez Arévalo, comandante de la 13ª Brigada de nuestro Ejército Nacional. Brigadier General Fabián Laurens Cárdenas Leonel, jefe de planeación. Presbítero Gustavo González, capellán general de la Policía Nacional. A la doctora Carmen Torres Malaver, directora seccional de la Fiscalía General de la República. La doctora Fabiola Márquez Grisales, gerente del Fondo de Vigilancia y Seguridad. El doctor Daniel Mejía Londoño. Saludo con especial gratitud y aprecio a los señores oficiales asignados a la Metropolitana de Bogotá, que todos los días comprometen su mejor esfuerzo en procura de la seguridad de los capitalinos. Suboficiales, agentes, patrulleros, personal uniformado, a los señores ediles, líderes comunitarios, concejales, representantes de las juntas de acción comunal, juntas locales, redes de cooperantes, comunidad presente que nos estimula con su presencia, a todos los integrantes de nuestras fuerzas militares y la Policía Nacional que nos acompañan, los medios de comunicación, señoras y señores. Hoy nos concentramos en esta ceremonia de transmisión de mando, la que reconocemos la magnífica labor desplegada por el señor Mayor General Humberto Jesús Guatibosa Carreño, quien desde el mes de mayo del año 2014, cuando el director general tomó la decisión de nombrarlo como comandante de la Policía Metropolitana de Bogotá, con la certeza que su trayectoria, su conocimiento, su profesionalismo y especialmente su entrega le aseguraría a los capitalinos esas condiciones requeridas para que, como usted, con esa responsabilidad de comandar esta pléyade de hombres y mujeres, permitirían no solamente continuar avanzando, sino, ¿por qué no?, mejorando las condiciones de seguridad y convivencia de los capitalinos frente a estas cambiantes condiciones de desafío en materia de seguridad. Hoy hace la entrega y con ello las responsabilidades al señor Brigadier General joven Alfredo Penilla Romero, servidor de la patria, quien hoy asume el comando de la Policía Metropolitana bajo la certeza que seguirá consolidando los excelentes resultados que nos han permitido incrementar estas capacidades investigativas y la gestión policial para la seguridad de la más importante ciudad del país, la capital de todos los colombianos. Sea este el momento para agradecer su gestión, mi general Guatibosa, por usted haber liderado los diversos operativos contra la delincuencia, reflejados en la captura de más de 90.000 personas que transgredieron la ley, y con ello la disminución del 14% en secuestros, más de 3.300 casos menos de hurtos en distintas modalidades. Qué gran reto y compromiso el que asume hoy usted, señor General Penilla Romero, oficial que durante su trayectoria institucional ha desempeñado cargos trascendentes
como el Comando de la Policía Metropolitana de Pereira, como director de la Policía Fiscal y Aduanera, como jefe del Gaula Bogotá, jefe de la Seccional de Investigación Criminal de Bogotá, la SIGIN, y recientemente como comandante de la Policía Metropolitana de Cali. Sin duda que esto significa un acreditado proceso y trayectoria, con lo que esta vasta experiencia profesional le permitirá liderar los esfuerzos en esta consolidación de la seguridad de los más de 9 millones de compatriotas que actualmente viven, laboran y progresan en el área metropolitana de Bogotá.